Daamid ja härrad, poisid, tüdrukud, teie kõrvedesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on lävele iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 481. Tuus. Kuidas jaanid läksid? Raskelt. Allan, räägi enda lugu. Räägi enda adrenaliini rohke jaanilaupäev. See oli nii bänger. Vaata, see oli see, kus sa lubasid, et see ei joo mitte midagi. Ja see ikka läks nii lappama ära, et see oli jumala perses. See mitte joomine läks nii lappama ära? Ja see oli see, et kell 9 õhtul jäin diivanile magama ja siis järkasin enda norskamise peale üles 15 minuutit hiljem. Millisel see oli siis? Nagu kodu diivanil. Pühapäeva ööl vastu esmaspäeva, kus see põhise jaanipäev oli. Nii bänger jaanipäev oli. Ja siis tahtsid endale lõukanda, et türas norskad ja... Kes türa norskab? Kes see raisk norskab siin? Mina ärkasin esmaspäeva varahommikul selle peale üles, et tago mu kõrval jõhkult norskas. Läks hästi. Jah. Kas sa olid rusikutega või ilma? Rusikutega olime, mõlemad olime, panime pärast tagasi jalga. Trussikud olid olemas. Olid olemas, ei olnud kaugel. Seal samas situatsioonis olid trussikud. Jah. Ainult üks paar. Jah. Teine läks kaduma. Mina chillin siin niisama maal. Mina olin Pärnus Ossi peal. Ooo. Kas iga Pärnu pidu pole mitte Ossi pidu? Tervitus kõikidel värrakutele. Isegi siigis, kui see on küla simman, siis see on ikka Ossi pidu. Ei, tegelikult oli hästi lahe. Hoovi pidu oli koos suure lõkke tünni sauna ja purjus Andriga, kes ütleb, ta nüüd läheb hüppab üle lõkke. Ja ta hüppas küle lõkke. Vedas see kord. Karvad ei talles või? Karvad ei talles, jah, lihtsalt seal oli see probleem, et isegi nagu lõkke on kõrge, vaid lõkke oli nagu pikka. Ja siis mul öeldi, et okei, et hüppa, aga pane igaks juks jalanud jalga. Ja siis mul oli ei pane, ma hüppan pallijalu. Ja siis hüppasin pallijalu. See vedas. Peremehe ema oli ikka väga närvis, et nagu, et kas me peame kohe kiirabi kutsuma ette ära igast asja. Oli mannergi juba olemas. Kirves oli valmis, kas me peame need jalad kohe maha võtma või ette. Ja mis sa võtad, see on nagu, kui sa lõpad lõkkesse, siis vaata see kohe põletav haavad kinni. Pigem on nagu probleem. Kolmandastme põletus, siis... Pigem on probleem selles, et kui sina palju hüppad lõkkesse, siis nendel, kes sellele lõkke ümber on, siis nemad vaata saavad ju silma selle nagu pritsiva söetükiga. Pritsivandri, jah. Et see on nagu see, mis on ilmselt problemaatilisem kui see, kas minu tallalt on pärast natuke valus või ole. Natuke. See, kas sa põled. Võits understatement. See, kas sa põled ära või mitte. Oi, blä. Ei, tore. Tore, kui juhtub. Positiivsed asju. Jah, läks hästi vähemalt. Ja ei juhtu halba asju. Jah. Kuna me oleme kõik veel siin. Veel. Veel. Jah. Meil on positiivne reklaam. Me oleme ikka veel siin. Me ei ole suve puhkusele veel läinud. Kas sa lähme või? No ma ei tea. Meil ei ole plaanid tehtud, siis ei saa minna vist. Võib-olla kunagi, kui me oleme populaarsemad. Kui me saame lubada endale seda. Ja praegu ei saa, praegu peab tööd tegema. Kõigest, mis on kõdi 10 aastat grindinud seda saadet. Seda populaarsust. Ja siis pole siit ette näidata. Ära nüüd nii ka ütle. Ei, ma lihtsalt selles mõttes, et teised saavad vaata enda lubada suvepuhkusi. No meie saame ka, meil on saateid nii palju, et repostida saab alati. Aga äkki lihtsalt on sellel teemal, et neil on kuskil saate backendis mini väliseestlane. Ja siis sellest tulenevalt vaata, et eestlased ju teevad ka kogu aeg tööd. Nad ei ole õige teisti podcastid, kui sa teed suvepuhkust. Võt, see on juba õigem suhtimine ja... Rääkides kõva töö tegemises, siis lähme kommentaaride juurde ja YouTube'is on kõva töömees Byte Gaming jälle tagasi, kes ütleb, et ma usun, et konnatiik on nii väike, et meil vaatajaskond nagu nii kattub mingis osas, mis on tõenäoliselt tõsi. Hiirtest rääkides olen Zoe usku juba juppaega. Kaks tükki juhtmega EC2 suutsin ära retsida igapäevase kasutamisega ja nüüd on juba aasta aega juhtme vaba EC2 CV olnud kasutuses. Ideaalne kookkomanduse tõlkemängu jaoks ja CS2 pole ka midagi peale enda süüdistada sellise varustusega. Just tahtsin öelda, et ma üldse imesta, et ta kaks hiirt on ära retsinud, kui ta peab nii häid eestikeelseid mänge mängima. Nagu CS2 või? Ei, need kõik need teised. Kõik need teised, jah. Mis iganes seal Jaana linnadu võidujooks oli see, mis nad vist Raineriga tegid koos. Aga ma arvan, et
miks on kaks hiirt sellepärast, et Counter Strike ühe all läks üks hiir ja nüüd Counter Strike kahe all on teine hiir. Kahe hiirega korraga. Jaa, nii huja. Võt, ja Discordis Tunisium küsib, huvitav, kas järgmises saates on Steni kord unega võidelda? Kas Allan oli eelmine kord unine? Ma ei mäleta. Juh, siis... Allan ei ole kunagi unine välja arvatud jaanipäeval. Mm-hmm. Mitte, et ta just enne salvestamist ei haigutanud suure suuga. Lihtsalt nii igav jutt oli, mis te tegite. Ei võtta, siin on nagu siuke hea soe ja siuke vaikne, siis tulebki uni peale. Ma hakkasin praegu õppis selle peale mõtlema, et all on kohe näha, et see ole mängu tööl käinud, sest et meil on mängu töös järgid selles ja sinul ei ole. Mm-hmm. See on mängu töö. Jaa. See on meil on. Mm. Nice. No võt, siis... Ei, mul on tegelikult küll, aga see... Üle selge näeme. Viits kitsas. See ei ole mõeld selle peale ka, et võiks isegi siis laekast osta mõne laiema. Ikka olen. Aga ei jõua kunagi sinna. See on see, et kas ma tahan reaalsusega nagu tuttu vaadata ja laiema särgi osta või mitte? Ei no... Pigem nagu tasub motivatsiooni hoida, et isadusega kaasnev raskude mingi hetkeki taandub ja siis saab. Mm-hmm. Selles mõttes, et internetis sa saad julgelt vajutada sinna nende XXL-ide asjade peale, et kui sa nagu näiteks mängu tööl netis tahakas osta, siis sa pead tõva aga väljutama, mis suurus sa tahad. Selles suhtes vahet ei ole, ma võin sul Beats Beenike ka olla, ikka kannan 2XL-i. No. Sest et ta lihtsalt on nii palju suurem meist. See on see suhtumise küsimus. Mm-hmm. Jah. Mhm. Ja kõrgel. Vot sellised kommentaarid olid selles saates, jätke neid ikka igale poole podcast@level1.ee on meiliaadress, kuhu neid võib jätta. Sel korral ei olnud mitte midagi seal taaskord. Nii et wink. Pettumus, mis suur. Äkki parandame seda olukorda. Ning on olemas ka YouTube, Discord, Facebook, Twitter, Instagram ja kõik muud kanalid, kus te arvate, et meid üles leiate. Sinna võite neid kommentaari jätta. Vahel leiame ülesse. Võiks kuskile minna ja siis leida mingi 5 aastat vana kommentaari. Eks päris hea. Võiks küll, jah. Ah, jah, ma unustasin ära, et ma tegin level ühele Pornhubi konto vaata, siis keegi kommenteeris sinna midagi alla. Igaks juhuks. Ja siis ma laen sinna oma need Counter Strike videoid ülesse. Üks poiss saab viie venelase käest. Ja. Getting screwed in every conceivable way. Mm-hmm. Mm-hmm. Selged pildid, aga rääkides mängudes, kus saad igas auku, siis siin eelmisel reedel jõudis lõpuks ometi meie kõigini selline asi nagu Elden Ring Shadow of the Earth 3, mis on siis level 1 aasta mäng 2022 esimene ja vist ainukene lisaosa, mis tuleb ja see on väga, väga hea. Aitäh. Mhm. No see on siis nüüd selgeks tehtud. See on selgeks tehtud. See on hea. Põhimõtteliselt igal pool internetis räägitakse sellest, kuidas DLC on retsilt raske ja kuidas sa pead ikka ka kõige kehvema vastasega vaeva nägema, et üldse ellu jääda, et kõik, mis ta nüüd two shot teevad sind ja su vigor, ehk siis nagu see eluriba peab ilgelt kõrge olema, nagu sinna pead hästi palju punkte panema enne sinna DLC-se minekut ja no DLC-se minek ise on juba keeruline, sul peab olema 2 hästi keerulist bossi maha võetud baasmängus, Radaan ja Moog. Aga siis ma läksin sinna, hästi ilus on see uus ala, ma olen seda uut ala avastanud täpselt nii palju, et ma olen lahti lukustanud ühe kaardi juppi ja seal on neid veel mitu tükki. Et see uus ala kohe on juba hästi ilus ja selline avar ja siis kohe sealt jääb silmapiirile mitu huvitavat asja, kuhu tahad minna, et kogu aeg on selline põnev avastamismoment, mis oli nagu baasmängus olemas, on siin ka. Siin on hästi selline mitmetasandiline maailm ka, et sa saad, kui oled kuskil kõrge kaljunuki peale, siis näed, et oh, seal all on veel üks ala ja siis vaatad natuke ära kaugemale, seal all on veel eraldi teine ala, et selle all veel. Ja siis saad ülesse ka minna veel vajadusel, et hästi palju avastamist ja sõike
mõnus on ringi käia ja siis ma praeguseks olen madistanud ühe mingi kõrvalbossiga, kelle ma jätsin rahule sellepärast, et ta oli üllatavalt raske. See on see Black Jail Knight, kellest on palju meeme tehtud. Ja siis läksin, avastasin natukene ülesse poole, jõudsin esimese nii-öelda Legacy Dungeonini, mis on siis selline see lineaarsem osa Elder Ringist, kus sa lähedki kuskile suurde lossi ja siis käid seal konkreetsemaid, lineaarsemaid käikusid pidi ringi. Siis seal ma jõudsin esimese suure bossini, vaatame kohe ringi, mingi suur lõvilaadne tüüp oli, keda ma vaatsin täna Eurogameris, kes on tegelikult lihtsalt kaks tüüpi kostüümis. Aha. aga ikka on raske. Aga ikka oli raske. Nii, Divine Beast Dancing Lion, cool. Näe, Dancing Lion. Tuus, siuke nimi. Pilt ei ole. Siin on ka Rock Paper Shotgun artikkel, et Shadow of the Earth Tree, Dancing Lion boss is genuinely just two dudes in a lion suit. Siuke. Selline kostüüm. Aha. Päris kuri kostüüm. Oota, äkki siin artiklis on päris, see... Päris metal. Nii, oota, siin on see YouTube video, ma võtan seda ka. Aga jah, mõtlesin esimest korda sinna bossi võitlusesse minnes. Mõtlesin, et noh, et ma teen selle niisama sellise väikse testi, et vaatan, kui hull on ja siis... no mingi sekunditega võeti mind maha, siis mõtlesin, oh fuck, võibolla ei ole Shadow of the Earth 3 see DLC, mille ma läbi teen, et see on, et ma Elder Ringi läbi tegin, oli see võibolla selline sinu elu tipphetk, tipphetk, õnnelik juhtumine pigem, et kui et mingi suurem osa, suurem näite, aga siis ma teisel katsel mõtlesin, et oh, et prooviks kuidas see bossi kaklus on siis, kui ma lähen siin kambaga peale, sest seal on üks NPC summon ukse taga ja siis ma kasutasin seda Black Dishi kuredi ma mis need on nüüd kuredi Ashes of War või mis see kohes, ühesõnaga summonit seda teist summonit ja siis mingi kolmek esi läksime sinna peale ja siis Divine Beast Dancing Lion isegi võrdlemisi lihtne oli see, üllatavalt lihtne. Ma olin natukene niimoodi šokeeritud, et wow, what the fuck happened? Mm-hmm. Ja ühtlasi ka siis hakkasin natukene mõtlema selle peale, et tegelikult, et minul ei ole olnud sellist niivõrd suurt probleemi selle DLC-ga, et ma saaks igalt poolt kuskilt two shoti ja et oleks nagu äärmiselt keeruline, et kogu aeg... Varksi praegu ka ootan veel seda momenti, et äkki see alles juhtub, aga siin ma vaatsin ka, et mul on baasmängust on veel üks kena talisman, mis võtab kõvasti seda füüsilist tämmi, sisse tulevad tämmi vähemaks ja et sealt on juba mõnus boonus olemas, et on võimalik, kuidas neid asju natukene paremaks teha. Plus siis veel Elden Shadow of the Earth Trees on eraldi mingid elementid, mida sa saad leveldada, otsid maailmast mingid asju, nende abil leveldad mingi kahte erinevat asja ja siis need aitavad sul nagu sellele keerulisele väljakutsele vastu astuda. Mis on mingi oli, ootame, pean otsima üles, et mis need kuredi ma nimed on, aga kentsakad asjad, ühesõnaga, kentsakad elementid, mingi skadutri ashes ja mingi siuke esime. Vist. Oli üks vähemalt. Skadutri fragment. Aga nagu ma saan aru, siis põhimõtteliselt juba see asjaolu, et kõik seda DLC-d mängida ei saa, kes tahavad, on siukest väga vastuluulist vastukaja tekitanud ja nüüd ka see, et see DLC tegelikult on nii kuradima raske, tekitab pigem negatiivset vastukaja. See on nii ja naa. From Software DLC-d on teadupärast alati olnud, või noh, peaaegu alati olnud raskemad kui baasmäng. Enam vähem, noh, see on... Osaliselt ma lähtun teist arvamusest ka, sest ma pole kõiki DLC-sid proovinud.
Aga jah, siin kahtlustatakse aga muidugi seda, et kuna Elden Ring on kõige nii-öelda algaja sõbralikum asi ja siis see on noh, ilmselt kõige suuremat mängijate arvuga From Software teos, et sealt on tulnud hästi palju nii-öelda casual, kes nüüd avastavad, et oh wait, siin peab mängima hakkama. Okei, sa läksid pigem nii pidima, mis mõtlesin, et nagu nendele arendajad said aru, et okei, et kuulge, et me teenisime raha ära, et aga nüüd hakkaks siis keerama jälle. Meil ei ole vaja praegu rohkem raha teenida, teeme lihtsalt midagi rasket. Nüüd on aeg lõputseda. Metakriitiku skoori vaadata, siis on pigem see, et see mäng on ikkagi väga positiivselt vastu võetud. Ta on nüüd kõige aegade kõige kõrgema skooriga DLC, enne oli seal Witcher 3 Blood and Wine. Okay. Ja siis see nüüd lükati troonilt ära, vaatame, ma olen hästi palju täna no, ühe, seda, et peame mõtlesin midagi. 9 aastat püsis ka või noh? No ikka päris kaualt, jah. See ikka rohkem läks aega, see DLC ei tundu samal aastal või tuli või? Ma ei tea, jah, tuli hiljem. No tuli siis hiljem, 8 hekke. Minu mõelest aasta hiljem tuli kindlasti. Shadow of the Earth Reel on 95 punkti, oota kirjutamise hetkel, äkki siin on vahepeal midagi muutunud. Blood and Wine oli 92 omal ajal. See Blood and Wine jah. Oli ju viimane DLC. Okei, okay, siis see tuli jah ikka tunduvalt hiljem. Peaks Witcheri uuesti tööle panema. Aga samas see pidi 2016. Ja 2016 ikkagi aasta hiljem. Ja. Enne seda oli see, mis siis oli see mingi... No mingi teine. Hearts of Stone. Hearts of Stone, jah. Ja, mai 31, 2016 tuli. First add-on adventure on Hearts of Stone. Tuus. Ei, aga Elden Ring Shadow of the Earth Tree väga lahe on olnud senimaani. See on hästi palju huvitavaid meeme ka tulnud internette. See on tore, see on positiivne. Selles on kuidagi selle nädala vaatuks hästi palju meeme tulnud. Jaa, näed, Divine Beast Dancing Lion. Siuke. Üks tüüp on siin selja taga lihtsalt kükitab. Kuidas nad kaklevad niimoodi? Ma ei tea. No selles mõttes kaklus ajal see natukene läheb katki sellepärast, et see tagumine tüüp lihtsalt lendleb kaasa. Okei. Okay. I guess magic. Sest mis sa ikka tahad. Jah. Eks on tüüke tuus design. Võt. Soovitan, ühesõnaga, kui jõelda aru saada. Elden Ring Shadow of the Earth Tree, väga lahe. Mis selle hind on? DLC. Vist suht täismängu hind oli või? Mingi 40 äkki või? Okei. Selles mõttes, et selle kohta on öeldud, et selle kaardi suurus on umbes midagi sellist, nagu on baasmängus see esimene ala, see Limgrave, mis on siis see, kus tuled sealt kõridima koopast välja esimest korda näed seda puud ja lossi ja siis sinna teisele poole jääb ka veel see mingi kõridi suur väljak ja mingi loss. Et see, aga tegelikult inimesed räägivad, et see on kordades suurem, kui on räägitud. Okei. 39.99. Kuskil käis isegi mingi kõlaks läbi, et kas ta on suht ka vist mingi 60 tundi mängu aega või... Täitsa võimalik. Selle kohta vist oli ka öeldud, et saab 30 läbi teha. Vist. Kui sa kordagi surma ei saa. Jah, aga tõenäoliselt inimesed ikka möllavad seal kauem. Aga need tunnid, noh, minu jaoks läksid, ma ei tea, ma olen mingid 4-5 tundi äkki mänginud, et need läksid suhteliselt märkamatult. Peaks tegema katse enda peale, et prooviks aasta aega ainult Elden Ringi mängida. Vaataks, kas saaks lõpuks läbi või mitte. Ma arvan, et sa saaks... Enda eluga või? Ei no, selles suhtes, et jah, enda aega ma kulutan sinna. Selles mõttes, et kas sa tapad ennast 8. kuul ära või 12. kuul või? Jah. Nii siit mängse ka, jah. PC peal kuulduvasti on performance probleeme. See ei ülata. Mulle meeldis mingi meem selle kohta, et kuidas see, nad olid nüüd Airtriiga selle logo, vaata muidu on tavaselt see, et kui sa see Bandai Namco logo peab, siis saad siuke. See splash screen oli valge, et see oli ainuke valge osa selles tumedas intros. Ise ma vaatad pingselt ekraani, see näkid seal mingi flashbang. Kus juures siis, kui ma OLED teleri ostsin ja siis ma
proovisin, ma ei mäleta, kas vist oli Dark Souls 3, see oli täpselt samamoodi. Lihtsalt toed see. Niimoodi, siis kui see ära kaab, siis on see, aah, okei. Okay. Kõik. Hakkad siia again. Miks see mu ekraani peale jäi? Esimesel päeval põletad juba Bandai logo telekasse sisse. See on päris rits. Oi, blää. Sellest DLC-s saab veel rääkida, ma arvan, et nädalaid. Kas on vaja? Ei, on vaja, sest et see on popmäng. See on tuus. Aga mina ei ole seda põhimängu kuhugi maale selles jõudnud, nii et ma isegi mõtle selle peale, et ma tahaks kunagi mõtla seda. Jõudsid? No täpselt, no. Ah, okei. Okay. Ma jõudsin Radaanini. See on päris hea, ju. See on mu elu kõige kaugem punkt, kus ma Soulslike mängudes jõudnud olen. Ah, okei. Okay. Ma seal lihtsalt kappasin opusega ringi ja võtsin mingid väiksed tüüpe maha. No, see on aga okei. Okay. Boss üldse tegid? Mingid enda meelest tegin, jah. Ja võibolla need ei olnud bossid. Ei, no kui sul ütleb lõpus, et mingi somebody felled, siis tõenäoliselt ikka oli. Siis see... vist ei teinud. Aga sa tegid neid, neid selle kuriti, neid suuri hiiglaseid vaata, kes tulevad. Sealt silla pealt, kus juures ma algul arvasin, et see on ka mingi siuke väike vaheboss, aga siis selgus, et ei, see on tavaline NPC. Ota see, keda seal neid veetakse selle käruga, kus need hiiglased seal otsas. Seda sorti hiiglased. Jah, neid ma võtsin küll maha. Alguse laaglus on ka vaata, kui sa lähed sealt üles ja siis tulevad lihtsalt minna tüüpavad silla pealt alla. Alguses need tüübid tundusid päris rasked, aga siis ma sain aru, et nad on nii kurad ja aeglased, et tegelikult on päris lihtsad. Shadow of the Earth on ka üks esimesi suuri vastaseid. Mõtled ka, et kas see on boss või mitte, aga lihtsalt mingi suur mingi kuradi lõkke pea. Okei. Mingi Fire Giant ilaadne tüüp, kes põleb konstantselt. Ja siis videotest nägin, et kui sa nagu surma saad või noh, et on võimalik, tal on võimalik teha sellist attacki, et ta võtab su kinni ja viskab lihtsalt enda kuridi peast sisse, kus tal kuridi mingi suur swirly-wirly on tulest ja sa põled ära seal. Aga kui sa saaks kõrgemal olla talle peale pissida, siis see kustuks ära. Sulle ei ole nii palju pissi, et seda ära kustutada. No, jaanipäev oli ju. Oled kinni. Sa pead mitu tüüpi appi võtma. See koopis võiks olla küll selline mehaanika. Jood kastide või isiolud lihtsalt kused tüübile peale. See on nagu vaata, Death Strandingus oli sul eraldi nupp pissimiseks. Jah, oli küll. Noh, et sa kui sa saaksid teha... seda mehaanikat Elden Ringis ja siis on nagu ongi selline mehaanika, et üksi sa ei saa teha seda aga kui see, või noh, et nagu sa ei saa võita niimoodi, aga kui kutsud mitu sõpra koopi siis saad. Kas sa nägid siis Death Strandingus Norman Reedus ja peenist või? Ta keeras ennast kogu aeg niimoodi, et... Aga sa ei saanud nagu vastu keerata või? Ei, ta oli kogu aeg... Kogu aeg oli sõike, vaatu mu peput oppis. Kahju. Kindlasti on võimalik sequence breakida seda ja näha. Kui see üldse eksisteerib seal? Jah, nagu on Hitman, esimeses selles originaalses Hitman 2 on kunagi oli mingi tüüp, kes läks ajaärde pissile ja siis ta vänta kujutati sellisena, et hoidus oma surme niimoodi läbi käe. Aga mingi see Hitmanis minu mõttes see snaipriga otsast kallasta. Sõrmelased otsast. No see vist oli... Peenis oli see. Jutumärkides. Aga jah, reaalselt sõrme. Jah. Vot. Äkki ta ei tulnud, kas pisis läbi sõrme. Scary Movie 3 oli mingi selline see. Jah. Kas see lükk, et kui sa peaksid veel nägema, kuidas me pissime eest? Üldse ei mäleta. Oli. Okay. oli. Mina kui Eesti Scary Movie 3 ekspert võin kinnitada, et oli. Ma ei tea, millegi pärast sai seda liiga palju vaadatud. Ja sai küll ja ma olen ka mitte korda seda näinud. See kas oli see, kus see Eminem ütleb, et see. You just hate me cause I'm black? Ja, see nii-öelda see 8 Mile spoof oli seal. Ja, siis ma vist olen seda korra näinud. No. See oli tegelikult päris paske film. Eks nad kõik on? Päris pask aeg oli ka selles mõttes, et see on juba ajastu. Scary Movie kvaliteet lihtsalt läks niimoodi kogu aeg konstantselt alla poole iga järgmise osaga. Me ei kasvasime suuremaks. Aga mõlemat. Ma arvan, et see kvaliteet on kogu aeg sama sittanud, lihtsalt mingi aeg oli see peerunali. Ei, no selles suhtes esimesed kolm nagu oli, noh,
seal oli nagu hetki. sa võisid naerda selle peale. Jah, sa võisid naerda, aga sealt edasi oli lihtsalt ja, see, et vaatame. Oli Millal nad sellele remake hakkavad tegema? Vaatame kohe järgi. mitmes kord see oli? Neljas. Vähemalt neljas. Oi, see on nimelt keegi laulu teinud Scary Movie. Kuus. Media, British Girls, Robert Production, see also, issand jumal, aga kus on Scary Movie film series, ja nii, 2000, 2001, 2003, 2006, 2013 oli viies osa, Jesus Christ, Future, nii, tänavu aprillis öeldi, et seerias tehakse uut filmi. Palun ei. 2025 peaks ilmuma. Aga äkki see siis nüüd on päriselt õudne? See üks pead twist. Või, ei, see on päriselt naljakas. Ja õudne. Ja õudne. Mm. Oh, tuus viiendas osas ei olnud ühtegi eelmise osa tegelast. Ei olnud. Mm. Mis selle IMDb keskmine on? 2,4. Viienda osa või? Yeah. Mm. Pakun 4. Tegelikult ma arvan 3. Nii. Critical response... the film received negative reviews from critics. Rotten Tomatoes 4%. Ah, nii madal lausa. Mm-hmm. Ja mis siin te peab, ma ei saa sellest Rotteni sellest protsenti. 100% on nagu ülim. Nii, Scary Movie 5. Nagu ülihea on see nagu maailm parim. 3,5. Ah, no, siis isegi võibolla kõlbab vaadata. see on suhteliselt halb. Ja tegelikult, kas on Snoop Dogg siin või on lihtsalt mingi paruud? See Mike Tyson siin pildi peal. Mike Tyson vist küll juba päriselt sellel ajal seal olla. Mida fuck? Sest ta ju tegelikult oma nende. Pohmakas mängis, jah. The Supernatural is coming. Ei, ikkagi on mingid. Charlie Sheen ja Simon Rex on viiendas osas ka. Nad olid kolmandas ka. Okei. Lindsay Lohan on siin, Püha taevas. Kõik hea näitled. Snoop Dogg, Mac Miller. What the fuck? Miks te siin olete? Vot. Hüva. Siuke lugu. Rääkides veel mängudest, mida vahepeal mängitud sai, siis üle pika aja mängisin edasi The Rogue Prince of Persia. See on siis Ubisofti... hiljutine roguelite, mis iganes nende vahe on tänapäeval üldse ja kas üldse ongi vahet. Igates roguelike mäng, kus on natukene story elementi ka sees, keskendusin nüüd sellele story elementile. Seal on üks mingi selline story liin, et sa avastad enda rannide jooksul, et su vend on kuskil vanglas ja siis selleks, et teda sealt vabastada, sul on vaja alustada uut runni, et rääkida mingi naisega esimeses levelis, saada temalt üks kang, mille sa saad kasutada teises konkreetses levelis, sa pead ka jälgema, et kumba, millise leveli sa teisena valid, et sul on nagu need hargnevad teekonnad ka, mm-hmm. ja siis kasutad seal teises levelis seda kangi, siis saad minna sinna kolmandasse levelisse peale bossi võitlust, et lõpuks vend vabastada. Nagu selline päris huvitav progressioon on seal. Aga ma vahepeal küsin, et on see mängitavus paremaks läinud? Ma ei tea, kas nad on keskendunud sellel. Võibolla ma olen lihtsalt nüüdseks ära harjunud. Need nii-öelda uued mängusessioonid on tundunud kuidagi sujuvamad. Võibolla ongi lihtsalt see, et on keeratud seda kreetima taili, mida ma tahtsin, et natuke paremaks. Kas sa mängid puldiga seda? Steam Decki veel mängin. Ah, okei. Okay. Võibolla see saia tükika su Steam Decki kangi vahelt lagunes ära. Tõesti, aga mis ma olen nagu rohkem aru saanud sellest flowst, et sa, kui sa pead nagu nendest vastastest üle hüppama, et, mm-hmm. et esimesel nagu sellel sessioonil kuidagi tundus kuidagi veider ja see kontlik, et siis ma lihtsalt keskendusin sellel, et andsin neile jalaga ja peksin nad natuke oimetuks, et saaks neid mõõgaga torkida pikemalt. Aga siin on vahepeal suur patch olnud küll, et võibolla nad siis ikkagi timmisid neid asju, ma ei ole sinna neid patch notes eriti uurinud. Mingi uus level sinna jõudis, mis oli paar korda roovis, siin oli selline päris huvitav väljakutsu, et seal on rohkem neid lõkse ja igasugused sellised asju lisaks vastastele.
et nagu need originaalsemad tasemed tunduvad sellega võrreldes kuidagi chillimad juba. Aga jah, päästsin selle venna ära ja siis vend jõudis mu laagrisse. See laager on nagu see punkt, kus aeg seisab nii-öelda paigal, et või noh, et aeg liigub vastavalt sellele, mida see prints tajub, et kui kõik teine nagu, kõik need mängulevelid korduvad, siis seal on nagu normaalne progressioon. Vend jõudis sinna, ütles, et oot, ma leidsin siin ühe telgi ja siin oli midagi kirjas ja siis kirjas oli see, et oled mänginud kogu loo osa praeguseks läbi, et oota järgmise update. Mis ma sõin, ok, aitäh, et nagu purustasite mu immersiooni. aga ma ei tea, muidu tundub fun. See on selline kuidagi lihtsam kätte võtta ja mängida, kui näiteks oli Hades 2, mitte sellepärast, et oleks nagu mängitamuselt parem, aga ta ei tundu võibolla nii overwhelming, et nagu see tempo on ikkagi pisut aeglasem, et Hadeses seal pead kogu aeg ringi sibama kogu selle ekraani peal, et Rogue Prince of Persia tundub nagu neid hingetõmbe hetki olevat rohkem ja on võimalik jõuad mõelda ka, et sa ei pea koheselt reageerima, kui vastane sind lööma hakkab, kui see Rogue Prince of Persia sa natukene vaatad seda vastast ja mõtled, huvitav, mida ma nüüd teen. Et selles mõttes on hea, et aga mulle jätkuvalt meeldib, et loodetavasti see nüüd läheb konstantselt paremaks siis. Nii mäng kui ka minu arusaam sellest kogu see tunnetus sellest. Ja viimasele mängisin natukene veel edasi Still Wakes the Deepi. Ma olen kuskil selle mänguga kuskil poole peal. Õudusmängu kohta saan ma sellega üllatavalt hästi hakkama. Nii väga õudne ei olegi. Ja kuidagi märkamatult on see pool mängust nagu selja taha jäetud. Seal oli mingi seksioon, kus üks koll ajas mind taga kuskil koridorides. Ja see läks mööda niimoodi, et nagu ei pannudki väga tähele, et kui keskendud kogu aeg sellele, et okei, ma pean nüüd minema siit, sealt uksest, siit uksest, selja taha kordagi ei vaata, siis on suva. Ühesõnaga mentaalselt tuled toime. Mentaalselt tulen toime, see on nagu hästi positiivne, see jätkuvalt see soti vibe on seal tuus. Võt. Selge. Need olid minu mängud. Allan, kuidas sinul läheb? Mul läheb päris edukalt Shin Megami Tensei 5-ga. Olen natukene kaugemale jõudnud. Ja avastanud, et ikkagi selles Vengeances on natukene rohkem nagu rõhku pandud ka sellele, et enam ei ole see, et sa lihtsalt tuimalt kogud neid teemoneid, vaid sul lüüsmaailmas on siis ka võimalus nendega suhelda. Kristjan lüüsmaailmas. Ja Kristjan lüüsmaailmas. nendega suhelda ja siis sellest sõltub ka see sinu nii-öelda või noh, sellest siis sõltub see, et sul need teemonid nagu arenevad mingites asjades kiiremini, plus see, et sul nendega siis see nii-öelda koostöö või see läheb paremaks. Veits meenutas Three Housest, see on minu mõelest oli sama vist, et kui sa rääksid, siis sul tekis see mingi side nende enda tiimikaaslastega ja siis sellest nagu läks sul see nii-öelda võitlus väljal läks ka vist edukamalt. Vist jah. Fire Emblemis on ja mingid need suhete arendamise teemad. Jah, et veidi nagu on seda seal sisse toodud, et see on päris äge on. Plus see, et nii-öelda need fast travel punktid on ka päris palju teinud seda mängu nagu hoomatavamaks, sest varasemalt pidi nagu ikka kõik ja põhimõtteliselt pidiki ise seal kogu aeg liikuma ja see oli tüütu, aga nüüd on jäsiuksed vahepunktid, kus sa saad siis kiiremini ühest punktist teise liikuda, et need kohad on jätkuvalt väga head. Ainukene, mis mul nagu kui nüüd selle Elden Ringi DLC-ga, siis nagu veits on tunne, et nad on seda Vengeance'it raskemaks teinud. Et ma ei mäleta, et tavamängus normaaliga mängides see nii raske oleks olnud. Võibolla oli 2 aastat või 3 aastat tagasi. Jah, 3 aastat tagasi, kui see ilmus, et aeg on mööda läinud, et võibolla enam hästi ei mäleta. Aga jah, kuidagi nagu raskem tundub küll mingis osas.
näiteks oligi siin minust 3 või 4 levelit alla poole. Mingi siuke sidequesti boss tappis mind väga hõlpsasti ära. Aga seal oligi siis see, et pidi rohkem taktika kasutama, siis sai temast kiirimini jagu ja lihtsamalt. Aga jah, päris siukse, et nagu, et madalamad levelid teinekord võivad sulle rohkem tämmi teha kui kõrgema leveli vastased, et see on siuke päris huvitav. Et vanas mängus ma seda nagu ei mäleta. See on nagu Soulsideski vaata, et bossid vahel on üpris lihtsad, aga suret teel nende juurde hästi palju. Jah. Et veits on jah seda vaibi, et on nagu mingi siuksed pisimuudatusi on hästi palju sisse viidud, et kui varasemalt oli see, et põhimõtteliselt olidki leveldasid ennast piisavalt kõrgeks ja lõid seal suht lihtsasti vastase maha, siis nüüd toob natuke rohkem ikka vaeva näha. Aga jah, väga hea mäng on jätkuvalt. Ja tundub, et vist Switchi peal on veits paremaks tehtud ka see. Kuigi visuaalselt väga palju parem välja ei näe, aga vähemalt frame rate on parem. Senimaani, ma ei tea. Eks vaatab edasi. Heakene küll. Sellised olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal uued jutud, tõenäoliselt osad mängud korduvad, osad mängud on uued. Aga enne veel, kui me uudist juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kena, tore nupuka nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu bonuspodcastile, mille uus episood just iluti jälle maandus, YouTubes räägime huvitavaid jutte, väga olulisi analüüse leiab sealt. Ning sellele nupule on vajutanud juba ohtralt ilusaid toredad inimesi, kelle nimed ma kohe ette loen. Sealt võime leida näiteks nii. Sealt võime leida näiteks sellised inimesed nagu Palmer, Smells Like Racing, Rasmus, Mihkel, Johedi internet, palun, miks hiir, kus sa kadusid, mis toimub, kus, mis YouTube, palun. Johaidi. Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih007, Hellhound, Lassi ja Snapster. Ja siis on seal veel terve ports veelgi erilisemaid inimesi, kelleks on Tonisium, Andres, Jutlustaja X, Karuonu ja Jumal69 Lamao. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! Nii, YouTubest leiate Senua's Saga Hellblade 2 video, kus Robert Andrile seda mängu tutvustab. Hästi spoilerit rohkem. Siis, kui te ei taha spoilerida enda jaoks, siis lugege pigem Roberti arustust. Ja, mis on level1.ee aadressil täiesti olemas nüüdseks. Kus on veel rohkem spoilerit. Ei, seal ei ole spoilerit. Mm. Seal on väga hästi kirjutatud, ilma spoileriteta. Nice. Kas üldse saab ilma spoileritada hästi kirjutatud? Spoilers on hästi kirjutatud. See on hea arvustus, minge lugege. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, üks neist on tegelikult ilmunud juba teie jaoks. Selleks on Beyond Good and Evil 20th Anniversary Edition jõuab absoluutselt kõige peal 25. juunil ta ilmus. Aga see uudis tuli siin kahe saate vahepeal ja siis eelmine kord me ei saanud öelda, et on ilmu maas. Kuigi see uudise etta tuleb. Lekkis juba. Kas see mäng üldse on hea nagu või oli hea? Beyond Good and Evil või? Minust oli mingi cult classic või ei? Ta pigem on suga cult classic teema. Okay. Ja siis nüüd sinna sellesse Anniversary Editionis on pandud mingi lisamissioon, mis väidetavalt juhatab sisse teise osa, mida nad vist ikkagi teevad. Aha. Mm-hmm. Mis on siis Jeesus Kristus, ma ei tea, töös aastast mine sinna samusesse. Kui ma nüüd ei eksi, siis kui ma hiljut Ubisofti lehel käisin, siis oli täiesti placeholder olemas teisele osale. Beyond Good and Evil 2, Still in Development. Mm-hmm. 12 tundi tagasi on tulnud uudised. Et ikka veel tehakse. Vaata. Ei ole veel ära lõpetatud. First announced 2016, Jeesus Kristus, Jeesus. Mida sa teed 8 aastat seal?
No, üks asi on kindel, mängu ei tee. No jah, mitte mängu. Nad ju mingil hetkel ju näitasid mingit videot, mingi eriti rough alfa, kus oli suur elevandi kuju ja kus sa lendasid ringi mingi asjaga. Oota, kaua seda Skull and Bonesi tehti? Ka kuskile sinna kanti, hästi palju. Ubisoft ikka oskab ja siis me küsime, miks sellel ettevõttel kehvasti läheb. Nad teevad kehvasid mänge liiga kaua. Ära ütle. Ei, neid teevad häid asju ka, come on. Neil on häid asju ka ikka. Aata, aga kas Ubisoftil päriselt läheb halvasti? Ma ei usu. Ma olen küll kuulnud, et läheb. Ubisoft, mis ta on nüüd on. Kas see oli mingi kibestunud endine töötaja, kes selle seda ütles? Jah, kõrva. Mis me siin ma siia tima year näiteks no kuidagi langev trend on näiteks aktsia mis ta on maks kui sa paned kogu history siis on roheline vaata maks roheline kõik on perspektiivi küsimus kuidas viis aastat on punane juba siis ta on nimelt ikka päris korralikult punane vaikselt ikka langeb ja aga siin noh jah Mis ta on siis? Inimesed ei oska hinnata, et The Crew 3 oli lihtsalt väga hea mäng. 20,90 € hetkel. Nii, aga mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, need, mis on päriselt tulevikus tulemas, on sellised asjad nagu Spy Anya Operation Memories PC Switch ja Playstationid 28. juuni põhineb siis populaarsel mangal animel. Final Fantasy 14 Dawn Trail PC ja Playstationid ning The First Descendant PC, Playstationid, Xboxid teisel juulil, vahepeal siin vahetab kuu ja Zenless Zone Zero iOS Android PC, Playstation 5 neljandal juulil. Siuksed põnevad mängud. Millest sa neist mängid? Mitte ühtegi tõenäoliselt. Automaatan, mikus see Spy Anya välja näeb. Steam. Kas on... Netflixis on ju see Spy Family. Ja Spy Family. See on põhineb sellel, jah. Ma hakkasin alles hiljuti seda vaatama. See on täitsa tore. On. Pidi päris hea olema. Esimest kaksus. Mina ei vaata Netflixi. Mis sa vaatad? Tõele näkku. Sellele, jah. Ma juba tean, mis sa ei pea ütlema, kui ma tean, mis sa vaatad. Raamatuid loen. See on musta ja oranji... Orange is the New Black, või? Jah. Sa võid siia selle... Hard World. Mussi taustale panna. Liigume uudiste juurde. Aastaid tagasi saime teha sellise episoodi nagu Kogu tõde Dr. Disrespectist. Mäleta, kui populaarne see episood oli. Igades Dr. Disrespectis saame rääkida ka nüüd Jumala aastal 2024 sellepärast, et on tagasi uudistes ja siin nüüd üks endine Twitchi töötaja vahepeal andis mõista põhjuse, miks Dr. Disrespect omal ajal Twitch TV-st kinga sai. See oli siis mingi, ma ei tea, paar kuud peale seda, kui ta oli sõlminud mingi sitaks suure numbriga lepingu. Igatahes. Okei. Üks mees ütleb siis, et he got banned because got caught sexting a minor in the then existing Twitch Whispers product. He was trying to meet up with her at TwitchCon. The powers that be could read in plain text. Ühesõnaga. Oli drop. DM-is alakat. Tal oli ju see, et ta ju käis ju seal mingi konni ajal kaameraga meeste vetsus live streami, kus mingid alakat olid peenistega peale jäänud. See oli tema esimene bänn ja siis see oli mingi ajutine, ma ei tea, mingi nädal, paar, kuu, midagi sinna kanti. Ja lõpuks on see, et tegelikult ta nagu tundub suht jobina. No ta tundub juba jõuas jobi, kogust karakter juba on jobi. Et kui sa ehitad karakteri nii jobi peale üles, siis mõkka sa veel päriselt oled? Jah. Et nagu miks sa peaksid olema päriselus hästi nice guy, kui sa mõtled, aga kehastaks totaalselt tilli. Kus juures Tambet Uisk on siuke. Okei. Mis mõttes? Et tema vaata, talle meeldib väga kehastada filmides jõhkreid troppe. Jah.
ja munn, aga ta tegelikult päriselt on nagu kõige sõbralikum ja soojam inimene üldse. Ah, selles mõttes. Ja jumal tänatud. Mõtsen, et... Mõtsen ka, et kas sa ütled, et Tabet Uisk on till? Ei, ma ei ütle seda, ma ütlen, et on anti-till. Anti-till. Kogu tõde Tambet Uisu kohta. Andri teab. Ja siis ma jagan teda seda podcasti Facebookis ja kuna ta iga aasta kirjutab mulle soovib õnne mulle Facebookis sünnipäevaks, siis ta nagu saadan talle selle kule. Me rääkisime sinus podcastis. Ja, ja, ja. Sa oled täiega Anti Till. Anti Till. Mida see tähendab? Kes see Anti on? Tore inimene oled nagu. Ja siis see, aga... selgub, et see on tegelikult tema päris nimi. Anti Till. Anti Till, jah, jah. Tambet Uisk on lihtsalt esine nimi. Mis oleks ka nagu ilmselge, miks sa valid nagu teise nime siis? Lava nimi peab ka olema. Vahet ei ole, mis su perekonna nimi on, kui see nimi on Anti, siis juba on naljakas. Ühesõnaga, ja Dr. Disrespect elab teises kultuuriruumis. Eestis on see võimalik, et sa oled nagu nii nice guy ja sa kehastad munni, aga, aga Ameerikas on ikka see suhteliselt red flag. Aga nagu võttes arvasse doktor disrespekti minevikku, kus ta on noh, juba naist üle lastnud ja siuksed toned asju, siis ei ole nagu eriline reach seda nii-öelda väidet allegedly, nagu noh, et ei ole nagu väga palju põhjust kahtlustada. Aga ta vist ei ole nii pop kui enam ju. Ma ei tea, ta on ikkagi piisavalt, ta ei kes ma ei ole jälginud, ma ei tea. No aega, nagu mingid YouTube'is satunud sinna live streamidele peale, aga noh, ta ikkagi mängib omast Warzone ja... Mm-hmm. Mida ta alati, Twitteri see pette, et mida ta alati korduvalt on lubanud pooleli jätta sellepärast, et see on nii sit mäng. Mm-hmm. Nagu kõik streamerid teevad, ütlevad, et see on nii pask, ma uninstallin selle siis järgmises streamis, on okei, mängi me edasi. Mm-hmm. Sest ma ei oska muid mänge. Dr. Disrespect ise ütles selle kohta, selle süüdistuse kohta, et I didn't do anything wrong. All this has been probed and settled, nothing illegal, no wrongdoing was found and I was paid. Kuidas panen? Selles sõnumis ta ütle, et ei, ma ei sekstinud alajalisega. Ma sain aru, et talle maksti selle eest. I got paid on see, et nad, neil oli mingi, ta kaebas Twitchi kohtusse sellest, et ta nagu valandati ja siis nad jõudsid kokkuleppele ja siis mõlemad osapooled ütlesid, et nad pole midagi valesti teinud ja siis ta sai mingit valuraha vist neilt. No siuksed toredad värgid. Igatahes veel üks põhjus, miks võiks nagu olla kahtleval seisukohal kogu selle asja suhtes, doktor disrespekti suhtes, mitte see nagu selle süüdistuse suhtes, on see, et aastal 2021 asutas ta sellise mängustuudio nagu Midnight Society, kus ta lubas teha kõige ägedama tulistamise mängu ever. Ma ei mäleta, mis selle pealkiri on igatahes. Siin need teised Midnight Society inimesed juhid ütlesid, et heakene küll, et meie nii jõudis uudis, hakkame siis asja uurima, me eeldame, et ta on süütu, aga no heakene küll, me uurime siis ja siis hiljem löödi ta sealt stuudiust minema, mis on nagu järjekordne red flag. Aga ta ise nagu asutas selle stuudio? No ta kaas asutas, okay, et seal on nagu teine, ta ei ole üksinda ainukene omanik, siis on nagu veits raske. Huvitav, kas ta Turtle Beachiga leping lõpetati ka ära? Minu üks, kas see juba ei lõpetatud esimesel korral, kui ta Twitchi spänni sai? Seal oli ka hästi palju mingid sponsor lepingud, mis said... ei, never mind. Ma vaatan siin viimases streamis, mis kus ta mängis Elden Ringi, siin on Turtle Beachi logo. Juu siis mitte. Juu siis Turtle Beach on ikkagi cool sellega. Jobide tootamisega. Ja no selles mõttes, et eks näited leidub ka lähemalt, et tegelikult pole oluline, kes sa inimesel oled, kui vaid see palju sul on vaatajate numbrid. Isegi mitte see, kui palju sul on viimased vaatajate numbrid, lihtsalt nagu vaatad seda kogu arvu. Kas sa räägid Haade Tanelist? Ma võibolla vihjasin sinna. Täna sa podcasti pealgi. Kas me räägime Haade Tanelist, küsimärk? Kogu tõde. Ja siis teeb mina jälle pildi, kus on Haade Tanel kõrval. Aga miks mitte? Ja siis ta kirjutab mulle, miks ta kasutad oma voliliselt minu pilte enda turunduslike eesmärkidel. Ma loodan, et Haade Tanel mängib Shadow of the Earth Reed, sellepärast, et tema Elden Ringi läbimäng oli humoorikas vaatamine. Kas ta mängis lõpuks läbi siis, jah, mängis küll, okay. Jah. Kurat, ta on
parem mängur, kui mina olen. Ta sai hakkama, jah. Mm. Ta olete sita kotit temaga võrreldes. Mm-hmm. Kas ta mäng, tegi lõpuni kahe käe mõõgaga? Ma ei mäleta. Minu mõelest ta tegi ikkagi mingid mööndusi selles, et, et natukene teistmoodi teha, et läbi teha see. Aga ta ikkagi pushis päris palju seda, seda eetilist läbimängu, kus tohib ainult see kuredi maa. Kui sa alustad selle kuredi Deprivediga ja oh, never mind, juba kaks episoodi Elden Ringi. Whoop! Ma tean, mida Sten täna öösel teeb. Nihui jaa. Kas sa, kumb oleks parem, kas see, et sa öösel oma kaasale vahele porno vaatamise või haade Tanel vaatamisega? ma ei tea, miks ma peaks... No, miks sa peaks vahele jääma või? Miks peaks vahele jääma? Sten just fleksib enda oskustega sala asju teha. Mm-hmm. Viab arvuti kuhugi peldikusse. Ja... Ma ei ole enda abikaasale seletanud seda, kes haade Tanel on ja kui palju ta on, ka tema on alakaid teeminud. No küll. See on häiriv. Ma ju rääkisin seda lugu, kuidas 18-aastane ja 13-aastane Haade Tanel oli siis 18 ja siis mu ühe tuttava oli siis 13-aastane, siis nad olid koos. See on häiriv. See on see klassikaline maaelu. Jah. Kuigi ta on Lasnamäelt, aga sama. No Lasnamäe on ka omata maa, jah. Ei, see, jah, see on klassikaline maailu, ma just rääksin Discordis ka seda, kuidas ma oled nagu, olin, ma ei tea, 7. 8. 9. Siis lähed koju ja vaatad, kuidas klassiõed lähevad enda 20. Peikade autode peale ja viiaks ära. Ja neil juba olid autod tollel ajal. Mm-hmm. Ja, ja. BMW-d olid. See tähendas, et neil pidid kautuhi loha tulema. Mm-hmm. Või pidanud. Ma tegelikult ei pidanud. Maal on pohku. Ja. Kui sa politseile vahel. Lasnamäel ka. Võt, see kõik allegedly. Seda ütlesid teised internetis. Ja, Dr. Disrespect, kogu selle jutu lõpetaseks Dr. Disrespect selles viimases streamis ütles, et kuulge, et ma olen veits läbi põlenud, võibolla ma lõpetan streamisega üldse ära ja no, võibolla ma tulen sealt stuudiust ka ära ja see oli vist suhtsam paraleelselt sellega, kui see stuudis ütles, et nad viskasid välja. Igades, see hea sujuv narratiivi kujundamine. Suht sitte narratiivi kujundamine ütleks. No jah. Aga narratiiv oligi ise ka sitte. Võt siis. Eks siis tegelikusest lõpuks keegi ei austanud doktor disrespekti. Tema ka disrespektis kõik ja sai kamaluga tagasi. Eks näis 100%-lisi kinnitusi jätkuvalt ei ole. Siin sellest on räägit ka kogu selle ajakirjanduse kontekstis, et inimesed nagu teadsid, aga sul on vaja ju... Süvari. Sul on vaja rohkem allikaid ja kinnitusi ja värke. Et sa ei saa seda lugu niisama välja pushida. Kui vahepeal ma küsin, mis ekre number on? Mis mõttes? Nagu liikmete arv, palju see on? Issand, ekre liikmed. Kas see on nali siiani või? Kas, ma ei tea, jah, minu mõttes on nagu ära vajunud. Issand, palju... Jah, nende liikmete arv. Fuck, ma pean, kus palju ekres liikmed on või palju ekres... Kus nad võtsid seda statistikat üldse? Ma ei tea. Äriregistrist või kuskilt sellest. Pane äriregister ekre. Ma ei viitsi hakata ise käsitse võtsima. Ma ei mäleta seda kuretima handy-dandy seda kuretima linki. Keegi oli teinud selle counteri ju sinna. Counteri, jah. Aga siis võibolla see on hea teema, mida kommentaaridesse ette. Jah, ühesõnaga suva. See on veits ära. Keegi tegi mingi eraldi veebilehe, kus sa saad näha reaala ja sekre liikmete hulka. No põhimõtteliselt. Ja siis see oli vist sama tüüp, kes tegi enne seda samasuguse sarnase lehe, et kui kaua Silve Ilves vallaline on olnud. Kas see arv võiks olla üks päev? Ei, ikka nagu natuke rohkem. No mingi nädalek ikka jõuab olla. Ühesõnaga. Liigume edasi. Hiljuti ületas uudiskünnist muidugi see, et Xbox sulges palju stuudioid, nende seas ka Tango Gameworks.
ja nüüd Matt Booty, üks nendest Xboxi arvukatest juhtfiguuridest, andis mingis podcasti intekas mõista, et see oli selle tõttu, et selle stuudios vahetus juhtkond, mis siis nagu näikse kinnitavad seda teooriat, mis ka internetis levis, et vaadati, et enam nagu Shinji Mikamit seal ei ole, kes läks ära, et noh, kui me seda üldse siis lahti hoia et kuna see oli nagu see võitev kombinatsioon noh, nii öelda paperil Shinji Mikami siis, et ilma temata ei ole nagu mõtet edasi minna, aga see on nagu muidugi selline noh, spekulatiivne siiski, et see puuti ikkagi sellist ümber nurga juttu pigem rääkis, aga jah, et väidetavalt see oli nagu selline üks faktor seal, mis on nagu huvitav selles mõttes, et mängutööstus ei ole suutnud üle saada sellest nii-öelda isikukultusest, mis vahel leiab aset aala, sul on Kojima ja noh, kredi teised, kelle pildid mul on peas, aga nimed ei ole meeles. Aga mängutööstusest on tunduva vähem kui filmitööstuses. Seda küll, aga mul ongi selline tunne, et mängutööstuses sul on neid vähem, aga selle võrra neid nagu hoitakse rohkem sellisel pidesel. Aga see on ka põhjusega, sest neid on vähem. No jah, aga nagu tegelikult see on selline sama, lõppkokkutes see on ikkagi sama case, et kui sa mingi 20 aastat hiljem ütled, et see on see studio, kes tegi fucking Fallout 2. Kuigi tegelikult seal on mingi kolm inimest, kes kunagi töötasid Fallout 2, ma ei tea, art departmentis ja siis praegu on seal juures. Fallout 2 koristaja. Ta oli... Ta on siiani seal, koristab seda sama stuudiot. Ta ei ole mitte kuhugi minna. Veteran. Jaa. Pohu, et stuudion ammu kinni pandud ikka käib. Tolm tuleb ikka ju. Selles mõttes nagu see tangu kinni panek on irooniline, sellepärast, et Shinji Mikami oli seal, tal oli plaan lahkuda, aga ta oli enda nii-öelda sellest, ta tahtis ära minna, aga ta ei läinud kohe sellepärast, et ta tahtis kindlustada seda, et see stuudio peab nagu headasse kättesse, et nagu jäigi jälgem, et seal oleks nagu need kõik bossid ja töötajad, kõik oleks nagu timmis on, et siis mõtleb, et tavai, nüüd ma lähen, siin on kõik on väga hästi ja siis läheb ära. Siis, ma nüüd ja... jätan need võtmed siia, et nagu tõenud saate ise hakkama. Ja siis tuleb Matt Booty, need võtmed peaks olema Shinji Mikami käes, miks mingi suvaline tüüp hoiab neid? Paneme kinni selle. Paneme kinni ja siis sa mis näed, asja? Kuidas tüüp kõnib lihtsalt sealt nagu, sest selle tagant see stuudio plahvatab. Jah, põhimõtteliselt. Sit ühesõnaga. Sit värk, ma arvaks. Noh, aguuda edasi läks. Shinji Mikami või? Jah. Noh, ta asutas uue stuudio, ei va? Vaatame kohe. Vaatame kohe, persse. Death Stranding 3. Death Stranding 3, jah. Ja eks ta hakkab võibolla mingi tuut horrorit tegema jälle. Võiks ju. Ma pole neid esimesigi mänginud. Esimest Resident Evilit ja siuksed asja. Ei, ma pigem mõtlesin neid Evil Within. Ah, selles mõttes, jah. Okei, siin vikis ei ole. Jätkuvalt kiles. Teid midagi. Jätkuvalt kiles, va? Mhm. No, sul pole mõtet neid välja võtta, need on Game Passis. Mängud, mis on jätkuvalt kiles. Mul on kuu aega tagasi PC Gameri artikkel. Legendary creator Shinji Mikami has one word for Microsoft shutting down the studio he founded. Kool on, jutumärgid, sad. See on siuke, noh. No jah. Eesti mehe reaktsioon. Ei no, jah. Mingis mõttes jaapanlased on sarnased eestlastega. Jah, mõlemal meeldib alkoholi juua. Ja surnuks töötada. Ja äkki me olemegi jaapanlased tegelikult. Ei no, selles mõttes ütju, et mingi connection peab olema. Jaapanis õpetate kuskil ülikoolides eesti keelt. Jah, nad on väga eestofiilid. Miks õpetate? Meeldib. Sugulus side. Jah. Teil on või? Jaapanlastega või? Sa ei näe või? Eestlastel jaapanlastega. Jah, ei mõtlen teil konkreetselt. Ei, mitte meil konkreetselt, ma jätsin nagu rahvustel. Et
veid selline no, meil on, üleüldine ikkagi selline konservatiivne vibe. Juua meeldib, ja. Surnuks tööta meeldib. Baruto. Baruto. anime. Eestlased vaatavad anime. Manga. Videomängud. Videomängud. Oi, blää. Kuule, hakkad leidma ikka tegelikult. Meil on ka tropid naabrid. Ja. Kes neil on? Korea. Hiina. Korea, Põhja-Korea on ka. Põhja-Korea läheb natuke kaugemale. No jah, aga. Eks neil kõik on tropid seal. Lõppkokkuvõttes. Jah. Võt, rääkides kurbedest uudistest, siis Sony väidetavalt on enda VR2 kraanid kokku keeranud, kinni keeranud ja mõelnud, et kolge, teeks hästi vähe mänge. Väidetavalt praegu on töös ainult kaks. PlayStation Vita. PlayStation Vita. Võt siis. Aga see on ju... Kõrred see VR on natuke siis ikkagi sarnane asja nagu nende 3D brillidega oli vahepeal. Et nagu mingi aeg kõik pidid tegema 3D filme, 3D asju, kõik sisu pidi 3Ds olema, sest et muidu sa ei põhjend ära seda, miks sul seal telekal need korrekti värvilised brillid peavad olema. Ja siis nagu tegi VR-iga, et isegi kui juba Sony, kes omas tegelikult eelmis kõige edukamat virtuaalreaalsuse peakomplekti siis nii-öelda, laseb oma teisele vee peale. Nukker küll, sest tegelikult see tehnoloogia on tuus. Tehnoloogia on tuus, jah. Mängiks rohkem isegi, kui oleks ainult mänge. Kuidas PC see VR-indus elab, et tuleb sinna aktiivselt mänge või? No midagi siuke suurt küll ei ole tulnud, mille järgi on see, et oh, ma nüüd tahaks seda mängida. Eks siis viimane oli Half-Life Alyx? Eks see ongi, jah. Põhimõtteliselt küll, jah. VR-i puhul see need nii-öelda haibid uudised liiguvad ikkagi ainult VR-ringkonnas ringi, et see sealt välja ei pääse. Et ongi, kui sul Half-Life Alyx tuleb, siis siuke casual saab ka teada, et ooo, VR-induses toimub midagi, aga praegu ma ei tea. Keegi ütleb sulle, et ooo, kutid, VR jõudis Buttfuck 3 ja siis on VR, kõik teised VR-tüübid on. See toetab seda Reelsi meelda, mis on mulle üks päev saatsid. VR-brillidega. Ja. Ma ei saa naljast aru. See on mingi siuke video, et tüüp läheb kuskile tuppa ainu, et oh jõu, Mati, kas tahad minna kontserdile, mul on mingi paar piletit üle ja siis vaatad, kuidas Mati on tiivani peal põlvil ja teeb nagu seda nussimisliigutus, nagu paneks taha kellelegi, VR-brillid on peas. Ja siis tüüpe nagu teeb korraks seis, mõtleb, oh just, tule vaata, mida Mati teeb ja siis teeb Jussi toa ukse lahti ja Juss on nagu nelja käpukil VR-brillid peas. Mati teeb sind. Jääb. See on nagu väga naljakas. Tule vaata, mis ta sinuga teeb. See oli hea nali. Kats. See oli väga hea nali. Siis ma mõtlen, et sinna see VR-indus jõuab. Põhimõtteliselt. Et kui porno hoiab seda tööstust elus, siis veel ära ei sure, aga... Kõrred, me ikka VR-porri ma pole küll vaatanud. Veel. Praegu mõtleb, et kõrred, ma lähen peale seda podcasti koju, panen brillid pähe ja hakkan reist kuhama. Ma pean nostma brillid omale, mul ei ole praegu ühtegi. PSVR 2 vist pole mõtet osta sinna mängid. Aga need mul on olemas. No aga saad ju arvutiga ühendada ka vist. Veel ei saa. See tuleb vist suve lõpus või? Millalgi. No siis pead veits kannatama. Jah, tuleb natukene mõelda selle peale. Võt siis. Veel Sony kahtlase väärtusega seadmeid. PlayStation Portal sai hiljuti update, mis lubab nüüd seda ühendada ka avalikesse wifi võrkudesse. Enne ei lubanud või? Sul oli ainult koduvõrk ja värki. Sest sul ei ole vaata seda, kui sa lähed avaliku võrku, siis nad tahavad mingit seda, kui et ima konfirmi saada, alad mingi lennujaamas, et mine nüüd siit brauserist ja pane okei, aga sul ei ole portalis brauserit. Või üldse PS5 brauserit tähendab. Kuidas siis kasutasid seda üldse? Kodus? Jah. Või siis mobiilse neti küljest telefoniga hotspot. Jah, sellised asja saite.
Aga ainult siis nagu nendel, mis olid enne ära määranud need võrgud või? No põhimõtteliselt saad sellise võrgu, mis on noh, lahtine. Okei. Aga näiteks, et kui sinul on oma hotspot koodiga ära kaitsud, siis sinna see ju ka ikkagi said, on ju. Aga lihtsalt jah, kõik süks laala näiteks on Leval Cafe asi, okei, jah. See, et logi nüüd sellel lehel sisse ja vajuta see, et jah, ma olen nõustunud nende tingimustega. Saada meie teenindajale DM, aga jää viisakuse piirides. Olen kohal. Ma nüüd tulin. Ma kohe tulen, jah. Tuli. Jah. Nüüd saad mingi QR-koodi kaudu ühendada läbi telefoni. Oot, siuke. Mitte selle asemel, et arendagu browser või midagi. Ei, come on. Kredi japsi. Pole mõtet. Ei, see on isegi veel päris siuke hea areng edasi. Kui sa nii ütled. Oot. Ja siis muid asju tehti ka. Aga see on tore. Mis veel tehti? FIFA tuli videomängu maailma hetkeks tagasi. Aga mitte, nagu portalise. Nagu portalise. Aga mitte nagu jalgpalliga, vaid tehakse FIFA turniir, e-sporti turniir Rocket League'is. Okay. See on nagu aha. Kind of geniaalne lükke tegelikult isegi. Aga mõtleme, et miks nad varem ei ole teinud seda? Sest et autod. Okei. Nagu võtad kõrvali jätta see, et FIFA on mingi suht peldik organisatsioon. aga ta on maailma kõige rikkam spordiorganisatsioon. Ta on jah peldik, aga selles mõttes, et on kullaste teemantidega. Rikkad ongi tavaliselt suht peldikus. Kui sa hakkad võtma neid rikkaid inimesi ka. Suht peldikud inimesed. Võt, aga eraldi seisvalt võttes on see tegelikult päris huvitav. Kas see on tõsi, et siis 2K hakkab arendama uut? Ei, see vist oli viimati alles veel ruumor, kui me rääkisime sellest. Praegu ei ole mingit kinnitust tuld. Aga see tegelikult isene, see tundub loogiline, aga ma ei tea, Kas see Pro Evolution Soccer veel on ka asja? Neil on see, Konami lasi ju mingi paar aastat tagasi välja selle tasuta e-football, mis algselt oli räme saast, kui see välja tuli. Siis ma proovisin, see oli ikka kohutav pask, aga vist on nad selle natukene paremaks saanud praeguseks. Et see on nagu selline nevermind, recent reviews mixed Steamis. 1500 arvustest. Nojah, juhu siis mitte. Igates on siuke seasonitega jalgpallimäng, mis nagu konstantselt arendatakse edasi. Et enam ei ole selliseid, et pead kogu aeg eraldi ostma igal aastal. Aga võib-olla mingid asju saab osta. Ja kuidagi peab raha teenima. Nevermind, siin on mingit valuutat ja saad... Soti eest saad 12 000 e-football koini. Ok. Aga ainult eurtsi eest saad 100. Ja siis ma ei tea, mida saad osta sellest. Mängus on kindlasti mingid ägedaid asju. Teesärke, jah. Siuksed uudised täna. Mis teile mõttes? Ma ei tea. Andre, millal sa senuvat hakkad mängima? Kui hakkad? Ei, ma tahan väga seda hakata mängima, sest see video oli väga tuus, mis me tegime. No kuidagi nagu kõnetas. Ma võtan ette, mul on see nädal paar kiiret asja ära teha, kui ma nendega juba nõele poole, siis ma võtan ette. Just täna, kui ma seda video kokku lõikasin, siis ma vaatasin, et tegelikult türasene pilus välja. Mille peal ta mängisid? Xboxi? Me mängisime Xboxi peale, aga ma arvan, et arvuti peal ultravaidi peal täna peel ilusam välja. Arvata võib. Vaata korraks, kas seal mängul on ultravaidi tugevituki üldse või? Tegelikult peab olema, et tal on ju black baarid üleval ja all, sest ma arvan, et ta lihtsalt venitab ta laiali. Ei tea. Keegi ütleb, et YouTube'is on mingid videod ultravaidis. Okei. Ma lihtsalt vaatsin selle Google'i searchi peal, aga ta seal played support ultravaid. Will support ultravaid monitors? Yeah. Tus. 27 juuni kuni 11 juuli on Steam'i summer sale. Oota, mis siis? 27. Ehk siis podcasti ilmumise päeval algab. Nice.
siis tuleb rahakott valmis panna. Et mitte midagi osta. Tuleb valmis panna ära peita. Ma mingi päev eelmisel nädalal ostsin enda wishlistist mingi mängu, mis oli seal olnud mingi aasta kaks vähemalt. Lihtsalt selleks, et see nagu see linnuke panna kuskile, et ma olen nüüd lõpuks selle hankinud. Aga tead, sa saad seal linnuksega niimoodi teha, et sa saad selle ära remove'ida. Ja aga ma ei tahtnud remove'ida, ma tahtsin osta seda. Aga see nagu, kas sa mängisid ka seda või? Ma ei ole veel jõudnud. See on see Ace Attorney kogumik, kus on need Inglismaal kuskil aset leidud episoodid. Need vanemad mingid minevikus või mis iganes. Ühesõnaga see ei ole Phoenix Wright, vaid see mingi teine asi. See, need mängud ossin. Aga ma ei tea, millal ma sinna jõuan, sellepärast, et see on üks nendest vähestest seeriatest, kus ma nagu lähen kronoloogiliselt, lineaarselt läbi. Et kui paljude teiste puhul mul ei ole seda haigust, et ma pean alustama kuskalt algusest esimest episoodist, aga see on nagu see üks nendest vähestest. Aga seal nagu reaalselt on mingi connection ka lõpuks nende osada vahel. Ei, no sa oled ju mänginud. Ei see turnisid. Ei, sa mõtled nagu praegusel. See on ikkagi läheb järjest. See on, kõik on oma vahel ühenduses. See on üks jätkuv lugu. Aha. Teatud väikeste... Tahaks ka kunagi Ace Attorneyst mängida, aga ma ei tea, millal sa aeg tuhab. Jah. Sest mul on see... nüüd aita meenutada level 5 mäng, noh. Professor Layton. Jah, Professor Layton. See on mul poolele. Aga seda ma tegin küll, et kuna mul nüüd teist 2 kuud jala ma läbi nüül ja tellinud ja ma loodan, et ma nüüd ikkagi saan veel palka, siis ma panin omal Amazoni ostikorvi, panin Red Dead Redemption 2 muusika vinüüli ja siis Cult of the Lambi muusika vinüüli panin ka ostikorvi. Vinüüli vendna. Ja hipster. Täielik. Mu rõve hipster. Kunagine ex leidis mu 70. Rootsi maanteeratta ka oma maakoha pööningult üles ja nüüd tema praegu lubas selle mulle korda teha, et siis mulle me topelt hipster. Nice. Jaa. See on nagu win-win situation. Saad ratta ja tehakse korda ka. Ja siis öeldakse, sõida nahku nüüd sellega. Ja nüüd sõida nahku. Koomu elust. Plee. Lõplikult. Tervitame siin kõiki häid ja halbu eks. Ise otsustate, millises kategoorist seda uudate. Ai, tore. Selline episood täna. Jah. Ja järgmisel korral uued jutud. Kohtume siis. Tšau. Tšau.